How una dey, my people? Welcome back. This is your boy again, Adam Slinker. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. So we have two major discussion here. Okay. First one is the US lab that they took Mohbad autopsy report to finalize, to conduct toxicology test on Mohbad. Well, they have denied it. They say they don't do any test on Mohbad. And also, in China, the China just recently banned display of wealth on social media. So now which one we go first talk first now? We talk of Mohbad now first. Okay, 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 okay. Let's talk about Mohbad. And according to Linda Ikeji, they said the management of the National Medical Service Laboratory in the United States of America has refuted the claim by the Lagos State government that a toxicology test to ascertain the cause of the death of singer Mohbad was conducted at their facility. The lab made the disclosure in response to an inquiry made by Punch. Recall that on May 15, a pathologist who appeared before the coroner court said an autopsy could not ascertain Mohbad's cause of death because his corpse had decomposed. The counsel for the state government, O Akin, told coroner court sitting in the Ikorodu area of the Lagos sometimes in November 23 that a toxicology test, which is an aspect of an autopsy seeking to determine the cause of Mohbad's death, was conducted in the United States. This claim, the state commissioner for the information and strategic, that is Omotoso, while responding to the inquiry via a live telephone call with Ahmad Isa, Abuja-based online program Brekete Family, sometimes in February, said the toxicology test was being conducted at the NMS lab in USA. So me, I no read too much. They said they conducted the toxicology test at NMS lab in United States of America. Let me repeat that. The people responsible for the autopsy of Mohbad, they claim they conducted the toxicology test at NMS lab in USA. Now, the NMS lab in USA has written down, responded to it that we have never seen a case of Mohbad. We have never conducted any test that had to do with Mohbad. We don't know anything about that test. Nothing of such was conducted in their lab. It was all fabricated and all lies. So the question is, which mind they get take go coroner court and claim the toxicology test was carried out at NMS lab? The same lab that denied the claim that they never carried out any test. For this country, make we dey. Wetin me I see for this Mohbad issue be say, man, nothing I go even hear for the matter wey I go believe again, based on everything. This country, man, na F9. Nothing. If they tell you good morning now, Baba, check your time. Maybe afternoon don reach. Because if you check am for a fake result, based on say you no fit do, you no fit run test for my hospital or for my lab, I go come deny you. No, it's not possible. But from the result myself, me I be don know say, man, all this thing na no pure. How result go come tell us say they no know wetin They no know wetin Result, they dey carry autopsy report of corpse that is, they be like na only bones dey there. Does it determine wetin kpai that person? When the thing tire me reach be say, which connection, which connection Connection of people. Of people they get, they lie. Yes, say normally. Wait, what is Mohbad that important? As in, Maybe like say they kpai the guy so tey they wan cover up. But Wetin the guy do? Only wetin I don't know be say, man. He know some secret about No be small, no be about drugs or something. No be small hand dey the guy matter. No be small pep. You lie for lab for America head, say you do test for there. You carry am come court. And meanwhile, the people don write say una no even near there, dem no even know una. And people are not even talking about it. Powerful people dey. Somebody talk say, see am, person say, Mohbad's dad is the only one seeking for justice for his child. But it's a woman's word, and you know all hate is on him already. Yeah. Then another one talk say, I dey tell you, Mohbad father know what he is saying about the DNA test and the death of Mohbad. But people don't want to give him a listening ear. Ah, na now I believe. Na now I believe say wetin that man talk say Mohbad son no be pikin, eh? I no know wetin Bella's mother, Bella, make dem ask wetin Bella dey put e head for this case. Because Mohbad father tell am say they agree to do DNA test. Bella go rent house for Wunmi. Recently. Rent house for Wunmi, come further destroy the part of DNA test. I'm just reading that according to wetin Mohbad father talk, no be me talk am o. You, well, based on that Bella or not Bella own, you know, Bella na very close friend to Mohbad. I know, well, it depends, sha, because man no talk wetin I no know. But me, I be say, if my friend wife dey go through this shit, be say my guy don kpai. Na normal to me o, but it depends because I'm not dey in between them. If I see my friend wife dey go through shit, be say my friend don kpai, it's a normal thing for me. Ah, girl, carry your pikin, man, for one, just to make. No be normal thing for me, because if I see the way me my friend take kpai and the rumor, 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 I no go do am. Yeah, except that one, yeah, except that one. And the rumor, I no go do am. Me, I know say, based on my own thinking now, person wey get that boy is a very powerful person, take it or not. That Wunmi, well, daughter, ba, that Wunmi son. The man talk say that guy no be grandson. Say na Mohbad mistress, no be wife. He say he no dey call her wife. Say na Mohbad mistress kpai Mohbad. He talk am outrightly. No be me talk am. How person dey go carry, dey go claim life for hospital wey for abroad? Haba. Hey. I don't know. I don't know the kind of power wey people wey dey involved this thing get. But all what I know be say, man, the people wey dey involved or the person wey dey involved, no be small connection that person go get. And I still believe say that person ain't get that Mohbad pikin, that Wunmi pikin. From today onward, na only Mohbad father dey believe. Yes, yeah, no, yeah. Wallahi. Na only him dey talk truth for my ear. I no care whether I wear Mohbad clothes o, whether I bury am quick o. I don't care about that. Na only Mohbad father I believe. The only time I go change my belief na when dem don do that pikin test. I no know. The fake result. See, come out again. Because even that test, no believe say you sit down and wait for their test. Only when me I go believe say that test go well, na when dem tell me say that pikin no be Mohbad. Over here, if dem do any test now, dem tell me say dem finally do the test. The test na Mohbad pikin. To me o, na this, na see, na scam. Only wetin I just wan hear for the final Mohbad DNA be say no be Mohbad get that son. So now the question is, is there anything dem no fit put chicken hand for this country? Baba, nothing. That's why I tell you say for this country, I never hear am before. Autopsy test again. Na you never come outside. Autopsy test again. Una go chook am put. Una even lie for hospital head for abroad. Na still carry am come court. Una still carry am go court. Foolishly talk wetin dem. So now court go continue that judgment without an actual autopsy report? Ah, which kind court go be that? A judge go come, knowing for the fact that this and this happen, it's already on media, on the IKJ and other media. You go sit down, dey believe on any judgment? Anything. Why the judge no fit order? See, dem don order for Wunmi to conduct a DNA test now. Abi dem dey wait for the doctor make dem go bribe dem, never see. Mohbad matter, e tire me. Ah. I don say this kind thing before. You lie for hospital head. Lie for hospital. You lie for hospital here, say na there for treat yourself. No, people dey lie say I treat myself for here, but no be this kind matter now. You now carry fake result. Naija. The result no talk say wound, im neck break, wound dey here. Ah, Mohbad o, they really plan your matter. There was no way for you to survive at all. I swear, if they no kpai am that day, they will still find way to kpai am because they mean am. They mean am. They mean am. Ah, they mean am. They mean am. That's why I dey imagine wetin that kind of boy go involve himself. But na wetin, which kind secret he know? You understand? Mohbad na just I don't believe say na cartel, na cartel, na group of people be say maybe na some information wey he don know. You na kpai am pin, you wan come force another pikin give am. Na wan give am another pikin. Because normally, no, if they do any test now, they find out say no be Mohbad get that pikin. The wife don enter wahala. The wife don enter wahala. And the wife I know say anyhow wey wife, woman no dey open, e dey turn to slap. She go talk, oh, good one. So now, to tell the truth, then we dey talk this thing. But the woman don dey talk indirectly. Say people make dem dey after Mohbad, don dey after am. That's why I tell you, this game is a kind of, it's a very risky game for the Wunmi herself and Mohbad father. Because they fit kpai them, they wan kpai them. Because na only Mohbad father dey wan get the full result of wetin kpai him pikin. Wunmi now, if you say they get where they fit do their magic, wey be say everything go just wipe out, where everybody go, they will flush everybody memory. But you know say, man, anything wey e don enter, wey don dey into government hand, your juju no dey work for am. If you say na direct person, na direct man to man something, you go forget this matter. But now, you wan hear result, I wan hear result, everybody wan hear result. How many opo you wan do wey wan take wipe our brain? So it's not possible. So now, Wunmi herself, e dey on hot seat. Mohbad father himself dey hot seat. Because take it or not, if they kpai Mohbad father, which by God grace, e no go possible for them. If they kpai Mohbad father, you go dey feel for your eye. This matter go. Well, I don talk my own. For me now, na Mohbad father dey believe until the test come outside. But local mass, even though the test come outside, I no go believe the test again. Unless, only wetin go make me believe that test. Na if e come negative. No be Mohbad get am. But any result wey come outside, wey dem say na Mohbad get am, to me, na wash. But if e be like say na Mohbad pikin na, that means they don target the guy sotey, even though na pikin, nobody go believe again. Even though the guy come outside, do a test by himself, he still say the papa, nobody go still believe am. That guy spirit go don dey lose. Which kind of Nigeria? You go say, which kind village I come from? No, which kind family I come from? Which kind village I come from? Which kind woman I go marry? Which kind of family I go marry to? Which kind friends I get? Which kind record label I go get to? Which kind boss I get? Which kind Nigeria? Na the last one go say, which kind Nigeria be this? The guy. I just hope say no be by say body enter ground, that person dey rest in peace. Make soul just go rest. Make just allow people just dey craze themselves here. Because if na by body, no by enter ground. Eh? For me, I believe say, man, anyhow you want to say it, that girl hand dey involved. No, no, you cannot tell. Allow court to determine. Good court. So let's go to China. China banned excessive display of wealth on social media. So China is currently experiencing an economic slowdown that has repeatedly hit the middle class, especially hard. So now the China authority has started taking online influencer known for their luxury lifestyle off China's social media platform, aim a government crackdown on conspicuous display of wealth. China's Cyberspace Administration, the national interest regulator, enhanced a campaign last month against influencers who create wealth flaunting, personal, deliberately showcasing a luxury life built on money in order to attract followers and traffic. One influencer, Wang Hongqua, known for flaunting his luxury lifestyle online, had his account on Douyin, the China version of TikTok, banned. You know say dem get their own version of all social media, dem get their own version. So dem ban this guy forever. Douyin, the account of the other online influencer who posted similar content, such as Bongonzi, young wealthy lord with 2.9 million followers, were also blocked. You know, this is a country they are facing economic lapses. And because they have to show that everybody is going through it, they came up with a plan. You may get money, you dare not show say you get money. If the economy is passing through stress, you must show say you dey pass through stress as well. You no go show money, dey allow people dey dream about, oh, this one dey chop this, this one dey do that, dey live expensive lifestyle. While me, I dey suffer for here. And also, people may dey fake am. Economy is bad. You know you do not have, but you dey fake your own lifestyle, try to gain followers. Dem shut all those things down. If dem fit do am for Nigeria, we go like am. Because, man, e dey part of our problem too, but we no dey see am. Because if you check, before we dey hear something like Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy. When internet never dey show all those paparazzi of it, say, man, see me, see my Rolls Royce, see my Ferrari. Everybody, nobody plan to suffer for life. Yes. Everybody get their different dreams. But imagine me looking somebody, my younger brother, my pikin mate, dey show money. No be everybody fit take some things. E get something wey be say, when social media don show some people, dem go involve themselves for wetin dem no plan to involve themselves into. Imagine now, I see some young young boy, group of boys for enter, oh boy, I wan dey like this boy so. Maybe their money na genuine, I don't know. Maybe na fake life dem dey show me for there, I don't know. Which half of social media life na fake life. So by the time I see this thing, I will want to do it by all means. Wey me too shine. Because me too, I wan show my own for social media. It's either two things. It's either I involve myself for one bad business, or I go do some ritual based on I wan hammer. Which at the end of the day is still affecting the environment, the community. Based on it's affecting, if I fraud your money now, it affects you. Some people go kpai based on heart attack, my money my work for don go. If I go do money ritual now, na person pikin I carry go kpai, e still affect people. So this paparazzi of a thing, if you have your money, stay with your money, enjoy your life, but do it off camera. So me personally, sometimes I just hold phone, dey watch maybe Instagram, dey watch something wey people dey flaunt, as in dey, we are all human being. I wish na me dey this corner. I wish na me get this kind of thing. So wetin me I dey wish for? Many guys dey wish for am and they can't wait again. They don involve themselves. So me, I buy the idea. Okay, guys, make dem still introduce am for Nigeria, but not possible though, because showing off is our lifestyle, oppressing other people is our lifestyle. Letting them know that the other people get past them is our lifestyle. Always wanting to be on top is our lifestyle. You know, everything that, this is the country that wants to work. You know, if they see anything, they kind of like, they remove, they brainwash their citizen, they immediately enter it. That is why, when it comes to government, everything is your concern. Even as little as nail on the ground is your concern. Every little thing na your concern. You understand? Is their concern. Because people talk say, ah, na that dey trouble us now. Because if Nigeria bring am down, they'll talk say, ah, is that our problem? Is that our problem now for social media flaunting? Dem no go even buy the idea. We be say some of our senators, that might be wey dey show the wealth. So wetin we wan talk? Okay. Okay, guys, so thank you very much for watching. It's your boy again, Adams Link. I'm local man here. Thank you.